cracks, sean bienvenidos a un nuevo video para el canal. En el día de hoy les traigo un pack de efectos de sonidos de golpes. Así como en los videos anteriores, este también es la segunda parte. La primera parte les voy a dejar en la descripción del video y también el enlace de descarga. No olviden dejar sus likes, suscribirse y activar la campanita para más efectos de sonidos.